sanità, emu fattu un sonnu d'università, demucila bè a nova cità. Salutu à tutti. Dunque, oghje emu à cuntà, avete da sente, e fole di Natale Rochiccioli, chì sò adattate di Jean de La Fontaine. Allora, sta prima fola hè una fola assai cunnisciuta, Les femmes et le secret. È ellu hà scrittu: Pistittu hà fattu l'ovu. A moglia di Pistittu rientrava da l'ortu, era andata à annacquà è ùn avia cusì tortu, s'ella aspettava u maritu, a cipolla ùn criscia. Parchì fà stu travagliu à ellu ùn li piacia. Rientrava dunque è appena pigliatu e scale, vede u maritu, faticatu, chì pusava nant'à u muntale. O Pittì, sì rossu inciappatu. Chì ci hè di novu? Ci hè chì stanotte aghju fattu un ovu. Oimella, sì scimitu o hai sunniatu? Purtantu granò ùn hai manghjatu, nè granò, nè brinata. Ma eccu a nutizia. Ma ùn dì nunda, oh, chì seria a risa! A moglia, chì a s'avia criduta, sorte à fà e so faccende. Appena esciuta, scontra a moglia di Ghjuvan Carlu, chì ella, per u ricapitulu, rimpiazza Radio Monte Carlo è hà un donu chì a natura l'hà datu, certe volte vi risponde avanti chì v'avisse parlatu. O cummà, disse a moglia di Pistittu, me maritu hà fattu un ovu, l'aghju vistu. È s'è vo mi dite tutta rivultata, hè chì stu disgraziatu parla di fanne una frittata. Ma per carità, voi chì site una donna seria, ùn dite nunda chì Pistittu faria una cummedia. Ma per quale mi pigliate sta mane? S'è a me lingua dice nunda, ch'elli m'aggronchinu e mani. Ne parte. Un'ora dopu, eranu trè ove chì Pistittu avia fattu. Cum'è in ogni locu si racuntava u fattu, a nutizia di u paese u tornu facia. È 3 ore dopu, Carulina vi dicia d'avè fattu l'ovu Pistittu è una chjocca. Ma hè nulla, avà dice chì crocca. U lindumane u paese imbispitu imparava chì da l'ovu un piulellu era surtitu. Dopu à sta siconda ghjurnata, ùn era più un ovu, nè 10, ma era una ciucciata. Muralità. S'è u primu ministru vole fà qualcosa di novu, ùn hà chè incruccassi è fanne un ovu. Per falla sapè à l'altre nazione, ch'ellu metta una donna à l'infurmazione. È sì di sti miraculi ci credenu capaci, quale chì sà, ci puderianu futte a pace. Allora, eccu per sta prima fola, avà aghju da chjamà u cumediante Pierrick Tonelli, chì v'hà da cuntà U lupu è l'agnellu. Salutu à tutti. Allora, v'aghju da leghje una fola chì si chjama U lupu è l'agnellu, Le loup et l'agneau. Un picculu agnellu era andatu à beie un buccellu in lu fiumicellu di u Prunellu. Affacca un lupacciu sicutu, falatu da quelle cumme. O caprò! Sì tù ch'hai lampatu u mercurocromu in lu fiume? O sgiò lupu, serà risciò, eiu ùn sò capace di stu fattu, è po ùn hè micca mercurocromu, hè permanganatu. Megliu, ti ne ridi di mè, nè più nè menu, ùn hè toscu è vilenu. Sò chì dighjà annu m'hai vidu paratu. Annu, Eccellenza, ùn era ancu natu. Allora serà babbitu. Cunnoscu tutti i so fatti è detti. Babbu corciu ch'ellu hè, facia u barfix ind'è Martinetti. È mamma pecurassa, cù u so mantellu in astracan, ùn li piacenu forse micca i cancan? È ùn parlemu di u to bastelicacciu di patrone, chì m'hà lintatu i cani in parechje occasione. Hè ora ch'ella finischi cù tutti ssi rutti. Tù pagherai per tutti. U s'hà manghjatu, forse s'hè strangulatu. Muralità. Signore ghjudici, à fà u barfix ind'è Martinetti, mandateci i lupi chì furanu agnelli è capretti. Allora, avà tocca à Ghjuvan Petru Giudicelli cù U lupu è u cane. Le loup et le chien. In furesta di Vizzavone, un lupu puzzicosu mughjava di fame, sfiancatu è musinosu, era tantu spinnatu quellu lupone chì paria surtitu d'un campu di cuncentrazione. Scuntrò un cane cù un bellu pelu lisciu, ellu accantu paria un stocafissu. L'avia datu duie dintate per mettelu à male. Ma cumu attaccassi à simile animale? Fece cum'è un candidatu chì và à u rincontru d'un elettore, ghjuntu apposta à vutalli contru. Ùn ci hè male! O sgiò cane, voi sì chì ci battite tutti, avete certe cosce chì parenu prisutti. Bisogna travaglià per manghjà e bistecche. Tù sè à spassu, ma intantu manghja stecchi. U lupu pinsava: S'è t'avissi arrustitu in un tuvagliolu, a ti vulia dà eiu a tiuria di u travagliu. Ma ùn la pudia spiegà à stu cane tantu astutu, à quale forse stu prugettu ùn saria piaciutu. Travaglieria cun tè? Ma chì si face? Poche cose. Fà chì u patrone abbia a so pace. Un mughju ogni tantu, un mursicu à l'occasione. Abbaghjà contr'à u meri in tempu d'elezzione, alzà a gamba tutte e mane in la porte di Pasquale, chì ci vutò contra pà u Cunsigliu Generale. Ma chì ci hè? Fammi vede appena. Ùn hè nunda, a marca di a catena. A catena? Quessu strumentu pocu mi garba. Allora ùn si pò corre daretu à l'agnelli ind'è l'arba. Corre ùn si pò, ma bisognu ùn ci n'hè. Ci vole à corre quandu a manghjuscula ci hè. Sò chjachjare. S'ellu ùn si pò corre per sti machjoni, ùn m'interessa di difende i patroni. Incatinatu? Sò chì sò Satanassu. À vedeci, o sgiò cane, eiu mi ne vacu à spassu. Signor Lupu scappò cù un pocu sangue in le vene, cum'è spaventatu da l'ombra di e catene. Muralità. U pueta canta a libertà. Ma pisate questa a verità. A sterpa di i lupi hè spinta oramai, ma quella di i cani più fiurita chè mai. Allora, avà aghju da chjamà di novu Pierrick Tonelli chì hà da fà un'antra fola chì si chjama L'acula è u corbu. Allora, L'acula è u corbu. Le corbeau voulant imiter l'aigle. Un corbu si strapilava un pezzu di sarciccia, trovu rumighendu à a Romance di Caldaniccia. Pesa u capu è vede un'acula chì si lampa nant'à un muntunellu, suppisendulu in le grinfie è scappa in capitellu. Ùn ci hè male, disse lu corbu. Quì ci hè a stumachiccia. Un muntone altru chè a mo sarciccia. Sì l'acula pò pisà un animalu tamantu, ùn ci hè nisuna raghjone ch'ùn ne fia altrettantu. Sparia l'ale, si face un vol plané, avanti di lampassi addossu, cuntava i muntoni scigliendu u più grossu. Era quellu u tintinaghju di u tagliolu, si ne pascia solu solu. U corbiu si versia, si lampa in piqué annantu à u muntone, pone e griffe in quellu pilone. Quì cuminciò u cinemà. U corbu sbattulava, u muntone fughjendu si scuzzulava, l'acellu facia l'elicoptere chì vulia sullivà, l'altru erpiava per fallu lintà, e pecure è i muntoni, à ti pensi, scappavanu in tutti i sensi, u chjosu di u nostru paisanu era diventatu un rodeu americanu. U corbu furzava pantumina, ma quellu pesu era altru chè u casgiu di zia Carulina. Quandu u pastore hè corsu è l'hà inguantatu, ùn hà pussutu lintà chì era ingarmigliatu. Hè statu incabbiatu, u disgraziatu. Muralità. S'è u to vicinu si pò pagà una Mercedes, ch'ella sia detta chì tù ti sai cuntentà d'una bicicletta. Eccu, tocca à Ghjuvan Petru Giudicelli. Allora, una fola chì mi piace assai, chì hè assai cunnisciuta, chì n'avemu amparatu quandu n'eramu chjuchi. U lione è i so associ. Vulpina, Asinus, Lionissa è a capra avianu furmatu una sucetà à respunsabilità limitata. Tuttu saria in cumunu, unu cun tutti, tuttu cun unu. Facendu e manghjuscule spartizioni eguale, ognunu dava a soia, frutti, arbaci, legumi o carne animale. Vulpina, chì avia postu una trappula geniale, annunciò un ghjornu à l'assuciati a presa d'un cignale. Lione, in la grotta liunesca, l'hà caricatu in quattru parte belle eguale, l'hà spizzatu. Amichi, assicuratevi chì quessa hè a meia, pà una ragiò, chì mi chjamu Lione. A siconda vene à mè, postu chì socu u rè. A terza dinù, perchè finu à la morte sò eiu lu più forte. È a quarta, a vi pigliu, i mo cugini, perchè sì unu di voi a tocca, u facciu à tagliarini. Muralità. U piccatore di u lione, in sta storia di spartizione, hè ch'hà fattu quattru parte eguale. U bruttu, sapendu à l'avanzu ch'ellu s'avia da manghjà tuttu. Allora avà aghju da chjamà di novu Pierrick Tonelli, chì hà da fà l'ultima fola, chì si chjama, Pierrick? Cavallus Malatus. Cavallus Malatus. Mi pare chì sia u cavallu malatu. Allez, Pierrick, tocca à tè. Cavallus Malatus. V'aghju dighjà prisentatu à signor Lupu è tutti i so guai. U ritruvemu, sempre famitu è più bruttu chè mai. Soca, c'era una fiera in li cuntorni ed ellu ùn la sapia, u fattu hè chì Majuscule ùn ne vidia. Ghjittendu un colpu d'ochju per ssi prati, ti vede u cavallu arabu di Morati. Avvicinendusi pensava: Bè, quì ci vole a piola, per circà di strangulallu ùn ci hè chè una manera sola. Feraghju u farsu medicu, d'altri funu imbrugliati, à prova u farsu medicu di a Camera di i Diputati. S'elli sò stati brugliati quelli, un cavallu hà cerbellu quant'è elli. Signor cavallu, salute, o piuttostu malatia. Cavallus arba fresca malatus, Ippucratu a dicia. Eiu, lupu medicu, veterinariu è dentistu, T'aghju induvinatu malatu da chì t'aghju vistu. Sò sicuru chì e to notte sò fatte d'affanni. Fidati à mè, dimmi i to malanni. Ghjustappuntu, signor Lupu, ùn possu marchjà diversu. Sò statu ferratu, un chjavellu hè entratu di traversu. Sopra u mumentu mi ne sò micca avvistu. Ma cacciamilu per carità, postu chì sì ancu dentistu. U cavallu pesa a chjappa, si mette in pusizione. Quellu tontu si pende per caccià u chjavillone. Una di ste chjappe di cavallu di trottu, di a dimensione d'un caccavellu cottu. O Beatissima Vergine, o chì carciu, o chì focu d'artifiziu di denti, di sangue, tintu mustacciu, è u cavallus malatus s'hè rimessu subitus. Arba fresca, pascius. Muralità. S'è vo scuntrate un cavallus malatus, occupatevi di i vostri affarus, è u latinus, lasciatelu parlà à u curatus. Eccu.